Tamusyawarah lé gata hai ureuëng-ureuëng, tamusyawarah lé gata hai manusia dalam sesuatu pekerjaan baik dunia dan akhirat, ngon soe taduek pakat ilée nyak taneupeubuet, alladzina yakhsyaunallaha ta'ala niko. Ureuëng nyan na teumakot ngon Allah niko. Ngon ureuëng nyang teumakot ngon Allah tapeugét musyawarah. Ateueh taneuk cok pakri ka jauh-jauh hari kira-kira teumpat musyawarah ka kon ureuëng teumakot keu Tuhan niko. Ya. Nyan teumpat permusyawaratan, bak tapiléh keu jih keu ureuëng kon keu ureuëng teumakot keu Tuhan niko. Kecuali tapinah laju, nah inan 60 bak 60 peuteubiet niko. Jadi kalau demikian, untuk nyak jeuet tamusyawarah karena nyan teumpat bicara, ini bak uram niko. Apa bak uram niko? Nyoe kon takheun sapeue, nyan peue nan. Umpama jih MPU nyan nama, Majlis Permusyawaratan, yoh piléh kon hana meuri ureuëng niko. Dalam Dewan Perwakilan, yoh piléh kon meuri ureuëng niko. Hai dia apa? Hinoe hana tapiléh barang kapeue jeuet, kiban peuet troh keudeh nyoe niko. Mungkin na tapiléh nyan na ileumèe bacut, hana ibi péng niko ka. Ya. Dak ibi ni, dijih ibi péng le niko. Hu peugah niko. Pak salah. Salah dong dong. Sama dengan troh keudeh bijah na pike, keu hana pike katanya, ni tukang pike niko. Na salah ureuëng. Hana, keupeue nyan tajok, karena hana geubeugöt geumat seunjata dah, han kabi ko ék, pane na kan suara bolong niko. Suara nyang penting reuhong niko, Cina jih ito tanya niko. Terkali na ureuëng bungong top sah niko. Nah. Padahai ulée teu na, peugah lemah niko. Ha, ya, tingkat gampông niko, tingkat gampông, tingkat kecamatan, tingkat, terus tingkat keudeh. Sama aja niko. Ha. Kan hana ya keu Tuhan, ladôm yue meu Tuhan dan niko. Itu meunan keudeh nyan pakai keu niko. Man nyang bri keu suara nyang hana Tuhan, ureuëng meu Tuhan, cocok niko. Kan hana Tuhan, hana Tuhan. Kan hana Tuhan lé phon. Meunyoe hana, kadang-kadang cit hana meu Tuhan pih. Meunyoe hana turi, itu kira-kira jih ka meu Tuhan macam nominasi gitu. Ha, kadang makon, meunyoe kon niko. Nyan bicara bak geutanyoe. Teuma karena kon geutanyoe mandum, teuntée nyang tabicara nyang geutanyoe-geutanyoe nangko. Nyang kon geutanyoe lagée balek geutanyoe, lagée di gob hai tem atra geutanyoe, pakon geutanyoe pakat tem atra gob nangko. Gob peungui pudroe dah naga nangko. Nyoe, itu nyoe pada beuet nyoe. Nyoe hana keu boh nyoe poh jih nyoe. Ha, nyoe salah, salah nyoe nyoe. Ha. Teuma nyoe kan kana ileumèe nyoe kan dah beuet kan. Timang nyoe mantong nyoe. Mantong timang lhèe urat, boh dah lhèe urat kan siurat jih nyoe. Hideh lhèe urat tu, jadi lhèe urat tu kala keudroe nyoe. Baru pikir lhèe ho rubah tajok keudeh mantong keupeue nyoe. Kan, meunoe jinoe ka geureutek, geureutek nyan nyang paih lagèe. Trok di buleuen kami. Terkecuali jak mat bak jaroe tu. Baru. Maka hana mat bak jaroe, nungku bilék suara bebas kan? Ya. Ha. 80% berasa berangkat ureueng inong, teuh teubiet keudeh hana meusiploh nyang kira-kira wajah nyoe nungku. Pikiran hana siploh dah.